Kwrak jati o hwnkhe dolong ma. Ang khai nok rogo bujago wngko kam khai bo. Bo nok bazar thang ang khe chuwak nungwi buphaio. Hwnkhe eko ang tong maya wngwi deja phone thwi tu hwnwi ang bo hai khe tam phone khai chai tongmaya hwnwi ang ongkhor phaikha ta. Nwng bo dino phaimani? Bo Lokhi Pujani swkang phaimani. Oh. Hwnkhe tak bo jaga nwng phaijak? Eko phone kok salaikha hwnkhe ang phai paikha ta. Bo bai bo puila bwrwi khe malaikha? Puila hwnkhe eko bisi kok salaya. 6-7 din se kok salaio hwnkhe ang bo bai phai paikha ta. Oh. Acha. Takhuk nini mung tam sing khe mo? Songkor. Songkor Debbarma na? Nong mo jagani mung tamo? Biragi. Biragi. Nwng bo bai puila bwtwi khe malaiwi bono naharkha kisa puila ni sai khwnala? Puila ni simi hwnkhe bo, bini number ang mankha. Mano pore hwnkhe chwng kok salaikha. Kok sama bisingtwi hwnkhe bo phainani mangsi uansuk tong chwng ba. Bo bini nukhungni kokno ang swngkha. Bo bini nukhungni kokno ang swngphano ulo khe bo sao. Nini bihik wngkha bwsai ya tong swngmani kwrwi. Hwnkhe tongo ton sao, haiphano kaklaijak sata. Hwnkhe kaklaijak saphano ulo khe, hwnkhe bwsarok khe swngmani, bwsarok khe jotono bukhuk mama ang sao. Hwnkhe aswk khe ang bo hamjakha chajakha aswk khe hwnkhe tei phano bo phaina mansing tong songkha ba. Twi phaijak twi hata bo naphaidi hinwi mangsa kawi, kawi mangsa tong songkha ba. Oh. Nong mo jagani mung tamo? Biragi. Mane tamo bo kwlai? Bobo. Tabuk mo para Biragi, mane para mung to Biragi. Mane area tamo? Biragi Khampari. Mane area tamo area hinjak Sunai. Sunai. Oh. PS Sidai Mohanpur na? Acha. Hwnkhe tabuk nwng bono narwkna da naki tornai? Na rohornai? Ang to tam khainai, bwsai se tam hin, ang tam khainai. Mane bo do bini nukhung se sakoi mankhe bo chajakya kwlangma khe bo kwlangkha. Jori bo chajak khe bo twlangkha, twlangkha, bo to bini kok bo khe khana muchung bwle. Olo to. Jani bwsai bwsa se gwnang khe ba. O to twlang thang to. Borok bo moja khai tongwi ta. Ang to siya, bo bo siya no hinwi mankha, bo bo khe phaio khe ang bai. Da. Abono hwno. Ang khe thangya tai. Takhuk nwng tini o Kalanpur PS o tamoni bagwi sok phai? O, dara ang khe iko, o ani bihik je thanai Brihaspatibar o kwmamani abono naitugwi mankha, o Sitai Mohanpur thana gai Sonai Bazar Biragi Para o mankha, gai chwng thangwi naharwi kha. Chwng news o rikha hwnkhe public saimanwi chwngno khobor khaio khe chwng thangwi naharwi kha ta. Saboni nok rogo bo hai obostha o manwi kha? Obostha hwnkhe chwng thang nahar phuru khe o chwlani nogono Songkor Debbarmani aro. Bo tamo rok hin sa borok? O, borok khai to, bwrwi khai to hwno. Hwnkhe iko o Lokhi Puja ni age beraina hinwi thang, berai tongo hinwi sao bobo, hwnkhe tabuk khai thangmani khe chwlani nogono, hwnkhe tabuk khai twi phaikha chwng buma buphani yago. Buma bupha nok boro? Buma buphani nok hwnkhe iko ang bai para gana gana no bong abo bo Debota bari no khobjago para ni bumung. Abo bo PS bai khobjak? Koilanpur PS bai no khobjak. Nini bumung khai? Ani bumung khai Dilip Debbarma. Nini bwrwi bumung le? Ani bwrwi ni bumung khai Roton Mala Debbarma. Hwnkhe tabuk nwng teisa nini bwrwi no nok rogo twlang phina da? O, abo to iko atwi hinwi no bono nahar phaimani ta, hwnkhe tabuk khai iko chini bugra song para khuta bo ani nogo haphai. Jodi nini nogo thangkha khe nwng bono mane walai sulai wngya bai de accept khaina da? Walai suklai to wngya, je bo wng se paikha bini mane je wngthai wngkha, haiphano ang bono taisa taisa koi tongo, phaidi hinwi ang bono koi tong ta, chini bugra song aro tabuk bo. Hwnkhe nini bugra song bai nwng kok rok sa salaikha? Borok bo saka, hwnkhe borok bo mane hino tamo khainani jani jani bihik bwsano ba ri rohornai ta twlang thani atwi hai hinwi kok saka. Hwnkhe nwng nini nihikno kwthang manmani belai khusi da na bobo hai? Khusi wngkha, iko tabuk wngkha Swrang Jati channel twi ang saklai rwui iko o kokduk number twi sadi hinwi ang saklai rwui joto borokno no ang lukusongno koiwi saklai rikha, hwnkhe tabuk khobor mankha thangna harikhe ang hambai rwo tabuk.